Tu lab lub pizza no ces tab tom yuav mus pem tshav nyob hoom na. Es cov phooj ywg sawv daws, caum peb mus xa Huab pem tshav nyob hoom os. Cov nyob deb deb tuaj tsis laib ces lwm zaus Huab los no ces peb mus tos Huab tim tshav nyob hoom na. Ho ua kuv hais os, nej ho sau ntawv comment los yog ib qho zoo zoo rau peb os, txhawb zej siab rau peb na. Tus tab tom los no yog Huab tus nus. Ces hnub no peb npaum no leej mus xa Huab nce nyob hoom na. Mus txog pem seb ho muaj leej twg tuaj thiab, tsis tau paub. Ces peb mus txog pem mam thaij nej saib hais tias Xus Vim nqa tsawg lub pizza thiab Xus Vim nqa dab tsi dab tsi thiab na. Hnub no nkawd ob leeg tab tom tawm pais. Tam sim no ces pais tiag lauj, peb yuav mus pem tshav nyob hoom na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Zaum no ces tsis yog dag, zaum no ces pais. Ces caum pais na, tu siab qhov tias peb mus txog tom tshav nyob hoom xwb, peb tsis tau caum txog tim Amelikas. Yog peb lam tau mus peb thaij caum caum txog tim Amelikas thiab mas nej thiaj pom tias txog tim zoo li cas. Nta ua ris mus lawm, lwm hnub los seb ua nta ua ris rov qab los thiab lauj. Zaum no ces pais lauj. Pais lauj, ces caum peb pais pem tshav nyob hoom, xa tim tshav nyob hoom xwb os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Tab tom yuav mus tsaws khoom rau hauv tsheb es mus na. Khoom nce tas no, muab ob lub pizza no xwb ces peb nce hauv tsheb peb yuav pais lauj tsoom phooj ywg sawv daws. Peb mam sib ntsib pem tshav nyob hoom dua na. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, tam sim no peb tuaj txog tshav nyob hoom yom, ces tab tom npaj tsheb pib nyob hoom yuav nce nyob hoom na, ces no yog Xus Vim, no yog Xus Vim txiv, Xus Vim tsev neeg tag nrho no, lawv tuaj xa Xus Vim na ib tsoom phooj ywg sawv daws. No yog Huab tab tom tsom yuav thaij duab tau saib dab muag, tsam mus ntev ntev ces peb yuav nco peb ho tau saib. Ces tab tom npaj na. Huab nkawd thaij duab tau saib ua dab muag ib tsoom phooj ywg sawv daws. No twb tsis tau tuaj ces tuaj xa peb. Tsam tej nkawd mus ntev ntev nkawd mam los. Yuav mus zaum no mas zoo nkaus kho siab zim thiab, tsis tau mus twb nco nco, yog mus thiab yuav ua cas nco. Xus Vim cov phooj ywg tab tom tuaj xa Xus Vim na. Hnub no kwv Vim thiab Huab nkawd tab tom tos check in na. Ya ib pliag no, ib cov nyob tim Meskas nej npaj taws tos txais lawm, peb ob tug niam hlob tuaj lawm. Pom no ces ho hu nkawd thiab. Lub nkawd no ces ho pub me ntsis nyiaj nkawd siv thiab na. Peb cov niam hlob teb chaws no tuaj ces peb cov li no xwb na, thov nej hlub thiab na. No yog Xus Steven cov wb ham nkawd tuaj xa Steven thiab. Tab tom check in nawb, sij hawm no yog sij hawm nkawd tab tom mus check in tag ces nkawd yuav tuaj ne. Tuaj Meskas teb, nej npaj tuaj tos, tuaj tos. Ub, tib Steven nkawd nyob Meskas teb, leej twg pom qhov no no ces nej npaj tuaj tos lawm. No ces peb cov no loob Hmoob Nplog tuaj tiag tiag, leej twg xav pom xav ntsib ces tuaj saib nkawd na, tuaj ntsib nkawd no ces pab nkawd thiab na, peb cov no loob Hmoob Nplog ces zoo li no na. Qhov no nyob ntawm Vaj Tais, Vaj Tais Log teb na. Tam sim no ces Huab thiab Vin nkawd tab tom mus tshem npib thiab tshem pib nyob hoom na. Npaj, peb cov tuaj xa koj rau qhov tias muaj ib co fan club lawv sau ntawv hauv tias lawv xav pom koj kom koj mus Meskas no. Tias ua cas Huab tuaj es Selena tsis tuaj na? Xav pom Selena thiab na no na. Tej zaum kuv xav tias no peb coj tag ces tej zaum koj khiav os. Koj khiav ces tej zaum peb mus xa koj mus Fab Kis Meskas tib si na. Pab no mas ntsia ntsoov Huab mus tshem npib ntawd xwb. Cov mus no. Tuaj txog nej pab txais tais lawv thiab. Peb xav tuaj nyob tim ko txais tais nkawd tab sis peb tuaj tsis laib lawm. Rau qhov tias tsis paub lo lus Meskas li no, ces thov nej hlub lub qhov muag thiab. Tuaj yeej zoo siab tshaj plaws, tab sis tuaj txog tim ko yeej nyuaj siab tshaj plaws thiab, vam vam nej pab. Tam sim no ces kuv coj nej mus saib Huab nkawd na. Huab nkawd tab tom tshem npib tod. Tom no. Tshem npib tod lawm. Ua cas neb ho qhib na? Nyob ntawm puas muaj dej, puas muaj no? Muaj dej muaj txoj pes muaj ntawd ces nyob tso nqa tsis muaj. Tam sim no tab tom yuav nkag rau hauv foob na. Tab tom nkag rau hauv foob. Tab tom yuav nkag rau hauv foob na. Peb zoo tsis qhov zoo siab xwb na. Twb muaj ob tug noob los ob tug noob tsis ua ces peb ob tug noob cem os. Cov no yog, qhov no thiaj yog. Peb mam tos neb os. Peb mam rov qab tuaj nyob thaj chaw no tos neb os. Ua ib siab mus. Xa xa lawv plaj ntais peb mam mus tsev os lawm. Tu siab tshaj plaws lawv los muab yog ntsog ntshis los mus tsev xwb. Ua cas yog hlub pab no luaj. Hlub pab no tshaj plaws ib co ntsog ntshis ib co ntsoog ntsoog. Pab mus ib co ntsog ntshis ho. Nkawd mus peb los ib co ntsog ntshis tu siab tshaj plaws lawm. Hlub hlub lawv cov no kawg li os.